Цытджын ӕгъдауӕй ӕхгӕд ӕрцыд сӕрдыгон улӕфӕн лагерь Солнышко-йы дыккаг фӕлтӕр. Ӕрвылаз дӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй лагерь гом ӕрцӕуы Цхинвалы скъола-интернаты бындурыл. Ацы бон ма ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн цымыдисон концертон программӕ. Алы сывӕллон дӕр равдыста йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырады министрады уӕлӕмхас ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Эльза ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Все из разных школ. Но, наверное, в вашей памяти уже навсегда остался лагерь. Он вас объединяет. Он для того и создан, чтобы вы познали, узнали друг друга, познали этот мир, познали нашу землю. И мы абсолютно уверены, что в лагере вы приобрели новых друзей. Вы побывали на очень интересных экскурсиях. А самое главное, вы научились дружить, приобрели большое количество друзей. Прекрасное далеко не будь ко мне жестоко, вы пели. Оно никогда не будет к вам жестоко. И тот костер, о котором, ребята, вы пели, который должен гореть всегда, он будет гореть в ваших душах всегда. Удачи вам и успехов! Скъоладзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ рӕстӕг сын хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕтӕй ӕрвитынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон.